Panaiya Trooroçitsa ikonasının kopiyası, angısının originalı bulunêr Afonda bayırda Greţiyada, getirdilär Çadır kasabasına. İkona hep bulunacek Dmitriy Solunskiy adına manastırında. Kendi gözlerinnän görmää ayozlu ikonayı hem pay almaa sırada onu manastıra götürärkana geldi diil sade popazlar hem klisä çalışannarı, ama kasabanın yaşayannarı da. İnsannar sayêrlar, ani sade birlik hem inan Allaha yardım edecek bu zor vakıtlarda. Çok islää, ani getirdilär. Çünkü bizim insan biraz azaldı gitmää kliseyä. Taa çok işä bakêr, kazanmaa bakêr. Beki şindi taa çok gelecek dua etmää da Allah bizi dä işidecek dä görecek. Allah gösterdi bizä ölä bir gözäl bir çudo, ani Afondan getirsinnär bizä bölä bir ikona. O bir büük baaşış bizä. İnsan lääzım bunu görsün, annasın da bu zor vakıtta gelsin kliseyä, gelsin Allaha. Şükür, ani bu gündä bizi Boji topladı. Boji Materi kaavlesin bizim ellerimizi, bacacıklarımızı da gezelim. Bastonnan, ne bastonnan geldik, şükür Bojiya, ani gezdirer, getirer bizi da sevindirer. Boji hepsinä düüdü dünnä versin saalık, uşaklarımıza da fikirlesin, bütünnä pravitelstvo da, gazı da doorutsunnar da yaşayalım genä biraz. Kim biler, ne Allah verecek öteyä dooru. Sanêrım, ani bu bir minuniya gibi, hem dä insannara büük bir fayda olacek, kaavleşecek insannarın inanı. Finansladı ikonanın yazmasını Moldovanın yaşayanı Valeriy Efimov. İkonanın manastıra baaşlamak olayını da hazırladı Gaydar küüyün yaşayanı Valeriy Kapsamon kafadarından. Görersiniz, naşey olêr, görersiniz, pek büük kurak, görersiniz, cenklär olêr, büük insan kaybeler. Bizi Panaiya burada koruyacek. Biz iki ateşin arasında bulunêrız. Şindi bu vakıt o bizä pek važno, o bizi korusun. Başka bizi yok kim korusun. Çadır kasabanın popazı Dmitriy Solunskiy manastırında seviner, ani oldu kolaylık bölä ayozlu ikonayı getirmää. O sayêr, ani bu iş kaaviledecek insannarın inanını. Biz her gün var nicä gelelim da yalvaralım ona, ani kimäsi versin saalık, kimäsi sabur, fikirlik. Sade lääzım inannan yaklaşmaa, dua etmää, da o verecek insannara te o, ne onnar isteerlär. Ama biz isteeriz sölemää, ani Allahtan diil lääzım istemää nasıl baaşış hem zenginnik. Lääzım istemää saalık, Allah prost etsin bizim günahlarımızı. Bu baaşış büük bir sevinmelik bütün kasabaya, herbir insana. Bitkiyädän insannar inanmazdılar, ani bölä büük ayozlu ikona Gagauziyaya gelecek. Bana ilkin söledilär, bän daje inanacam yoktu, ani bu bizä olacek. Daje kimseyä monaşkalardan sölämedim. No açan uje interneta koydular, ani Afondan çıkardılar, getirerlär Moldaviyaya, Gagauziyaya deyni bu ikonayı. O zaman bän uje söledim matuşkalara, söledim uje insannara slujbada. Panaiya Trooroçitsa ikonası yazıldı manastırın popazlarınnan, onnarın dualarınnan hem kuvetlerinnän. Avva Mefodiy başarladı, ki ayozlu ikonayı Moldovanın pravoslav halkına versinnär. Oleg Dulogla, Leonid Tarfanos, GRT Haberlär.